This is so sad. The story of this man will, you know, shock you. They got married on the 7th of May 2022, and he died 21st of May 2022, just 2 weeks after their wedding. Hey, my people, this one dey sad o. This one dey sad well well. Hey, God. Now, wetin come dey happen? The rate wey e be say death just take dey common now, the thing, e dey tire person no be small. My people, una know say for this life, this life wey we dey so, hey, na just the grace of God o, because evil, enemies, dey too much. This woman, wey e be say she carry her cry come out for one group wey e be say I dey, as I see her story, I really feel for am. According to wetin she write, say they marry on the 7th of May 2022. Her husband come die on the 21st of May 2022, just 2 weeks different. Na im this man just take get RIP. My people, anything wey we dey do these days o, make we dey put God first, because the rate, the way wey e be say evil take dey reign now no be small. Like this our sister wey e be say she lost her husband. No be say na bad head she carry come o, no be say na coconut head she carry come. Na just wetin God say e wan happen. No be say she no dey call God, no be say God no dey by her side, but wetin wan happen, na im just happen. Well, I really feel for this lady because according to how she talk am, they dey too close well well. Then they come marry. Just 2 weeks different. The next thing wey she hear na RIP for her husband matter. My people, make we dey very prayerful. Make we dey prayerful because this world wey we dey now is not our own. We just dey pass by. So you, wey you get opportunity to dey alive, be at peace with all men, because we no know tomorrow. Somebody wey be say you dey carry, some people just dey 2 years, 3 years, they no dey greet somebody. They no dey greet. This life wey we dey so, no be we get am. Na person get am, which is God. So if you get opportunity to celebrate anybody wey e be say you wan celebrate, do am now o. No be say when the person go come dey mortuary, you come dey tell your best friend or your partner say, "Oh, I wish I know that day o, when me and this man get issue, when I see am for so so place like this, when I no greet am, I suppose to greet am." Na so life be, my people. Na so life just be these days. If you get opportunity to love who you wan love, do am, make e no come be too late. Well, my people, may the soul of this man rest in perfect peace, and may God still give the wife the heart to bear this temptation wey e be say e just happen to her. Well, my people, make I leave una for here. If any update dey concerning this matter, I go still carry am come give una for here. To all my returning subscribers, may God bless you all. You wey I no beg, you just go there by yourself, go subscribe. Na you do me well pass, and na so God Almighty go still take bless you. Abeg, my people, make we dey prayerful. Make we be at peace with all men, because we no know tomorrow. Person wey you see today, you fit not get the opportunity to see am again for life. So anybody wey e be say you just know say you wan celebrate, celebrate am now. Anybody wey e be say you wan forgive, forgive am now. Because Bible talk am say there is no repentance in the grave. No be only that thing e mean o. E mean so many things. So make we try, make we dey share love. Make we try, make we love one another. Make we try, make we get the heart of forgiveness. Na that one na no just good for the whole matter. No matter wetin person go do, you just forgive and let the person go. Well, my people, make una help me share this video. I love you all.